Local Enduro. Padon Solinay, whole shot. So uno si Sikoy yan ni ano? Patay, gitira ni Padon Solinay. Agay, wala day. Padon Solinay, Sikoy bari 4. So una si Sikoy nino, murag bailog ilang score ni. Padon Solinay, kasi wala. So Jaworks. Pareha sa mekaniko tanan. Bang, warp section. Sikoy. Patay lang. Abong kayo guys. Magpanganay. Outside Sikoy. Inside Padon. Tura. Parehas rag mekaniko. Parehas rag mekaniko guys. Unay yapon. Padon Solinay. Hala. Nawala si Sikoy. Tura, nawala si Sikoy. Local Enduro. Final hit. Nawala si Sikoy guys. Nawala. Tura. Padon Solinay leading. Si Sikoy nawala. Sunod na si Longlong Barba. Longlong Barba. Followed by Iloy. And Chati Agbo. Then kuha ko kay Lucky Mix. Dayon si Daboy Ilyo rin. Sikoy dayon. Awag itira ni tira. Local Enduro rana. Local Enduro. Jaworks. Direto stroke. Halagi tira. Nilonglong pa. Warp section. Bang. Longlong Barba. Iloy Tomak. Chati Agbo. Longlong Barba. Iloy. Magpakanay din yun. Chati Agbo. Balay-balay Sikoy. Daboy Ilyo rin. Still leading. Padon Solinay. Followed by Longlong Barba, Iloy Diguma, Chati Agbo, KMX Balay-balay, and Sikoy bari 4. Daboy Ilyo rin. Ito guys. Awa, tiraon ni Padon Solinay ha. Pang. Dali na pala yun guys. Awa nyo guys ha. Wala, dili tiraon. Goals. Awa, tiraon ni Kwan. Tiraon ni Longlong. Woo! Warp section. Bye. Padon Solinay. Longlong Barba. Iloy Tomak. Sikoy bari 4. Disgrasya si Daboy. Stay leading. Padon Solinay, Longlong Barba, Iloy Tomak, Sikoy bari 4. 65C. Awa pa day. Leading yapon. Padon Solinay. Wala si Padon Solinay, Longlong Barba, and Iloy Diguma. Sikoy bari 4 na yun. Tiraon. Wow! Kilix na. Kalma. Kaya na Harbat. Si Daboy Ilyo rin. Longlong Barba ayaw yung tira. Kaya na nakalso. Longlong Barba.
Iloy Digoma. Sikoy balik 4. Jaworks. Longlong barba. Iloy Digoma. Sikoy balik 4. Sayang kayo ang ulo ni Sikoy ganyan. Wala, gamay na lang. Longlong barba og Iloy Diguma. Og Sikoy balik 4. Battle for second, third, and fourth. Gamay na lang kaayo. Gamay na lang kayo ha. Hala, nawala pa si Sikoy. Nipurot na si Sikoy. Gitirahan niya si Iloy Diguma. So, followed by Sikoy. Longlong barba. Uy, tira. Last lap. Sikoy balik 4 versus Longlong barba. Hala, gamay na yung kayo gikuha yun ni Sikoy. KLX versus KMX. Labay na ni Sikoy. Gamay na lang yung kayo. Dali sa hook, magkalaman. Leading, Adon Solinay. Uy! Dos na si Sikoy. Gamay na lang po sila. Battle for second and third. Sikoy balik 4. Paulo Barba, Iloy Digoma. Gamay na kayo. Uy, nakuha ba yun? Agay, may porot ka Longlong. Agay, nadaot ka Longlong. Last lap na unta, nadaot na dyan ka Longlong. So, gamay na lang kayo. Third yun si Iloy Diguma. Champion, Sikoy balik 4. And our champion for this local enduro Valencia Bukidnon goes to Padon Solena. Jaworks. Dayon, ang third Jaworks po to, Iloy. Nawala si Iloy. Nawala gid si Iloy. Natumba si Iloy, sayang, third down ta. Last lap, our local enduro. Sabog ito ay nag-third, no? Fourth tayon, Chati Agbo. Wagit, sayang si Longlong barba o si Iloy Diguma.